Bonzour tou bann kamarad. Zordi, le 1er me, antan ki enn manm lalit e enn ansien travayer ki mo'nn fer boukou letan atraver sindika osi, me mo pe swet tou bann travayer enn bonn zourne pou lafet di travay. Bon, pou nou, sete toultan dan lalit kot nou finn amenn enn konba pou lalang kreol. Nou pe le ki lalang kreol li progrese, ki ti dan sindika, ki ti dan bann revandikasion travayer partou kot li ete. Tou seki nou pe le, ki lalang kreol li epanwi, setadir li al dan ledikasion, kot li koumans ek bann zanfan, e li al dan bann zafer ofisiel osi. Pa posib zordi pou tann de konsey de minis ki pe met bann zafer lor televizion preske an angle kot dimoun pa pe konpran. Se poukwa ki bann dimoun al dan radio, al ekout boukou bann informasion ki ena, ki koz kreol, ki fer deba an kreol, ki ena boukou lespas ki done pou lalang kreol. Me zis gouvernman ki inpe ki pe letan sourd zorey. Seki nou, nou pe demande, fer ledikasion, fer bann zafer ofisiel, fer tou bann kiksoz an langaz kreol, koumsa bann travayer, zot pou pli konpran e zot pa pou bizin tas zot bann zafer birokratik. Mersi.